Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Dan Gran Bwa, Premie Minis ek Minis Indien Dezafer soulign bann relasion privilezie ant le de nasion. Premie Minis finn osi dir ki tou proze ki finanse par Lenn an faver tou popilasion Moris. Le slip lane à Ebène enn realite, li'nn inogire azordi ek deor, sis dimoun trouv lamor dan enn lotel de lix dan Bangkok. Lord di zour finn amande pou larepriz bann travo a Lasanble Nasional demin, bann travo ki pou koumanse apartir 4 er tanto pou marke par leleksion nouvo Speaker. Par laswit, le minis de Finans, le Dokter Renganaden Padayachy, pou prezant an premie lektir Finance Provisions Bill 2024. Sa proze de lwa la viz a donn lafors de lwa bann prinsipal mezir anonse dan bidze 2024-2025. The Anti-Money Laundering and Combating the Financing of Terrorism and Proliferation Bill pou osi prezante an deziem lektir par le minis de Servis Finansie e de la Bonne Gouvernance. Nou pou revinn lor la demin. Bann relasion privilezie ant Lenn ek Moris souligne alafwa par le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth e le minis indien Dezafer Exteryer, le Dokter Subrahmanyam Jaishankar. Sete lor linogirasion ofisiel Mediclinic Grand Bois zordi apremidi, enn proze 125 milion roupi finanse antierman par la Grande Péninsule. Le sef di gouvernman afirm osi ki li pou kontigne travay pou aprofondir bann relasion indo-morisienn. Anou ekout le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Tou seki Lenn fer pou nou, li benefisie a tout lapopilasion, tou le kominote, de tou kwin de nou pei. Kan nou pran metro, nou vwayaze, se tou dimoun de tou kominote, de tou laz ki vwayaze. Kan nou pou vinn dan Mediclinic a Grand Bois, se tou dimoun, tou kominote, tou laz, tou relizion de bann rezion avwazinant ki pou vinn gagn servis isi. E donk, nou bizin, kouma mo dir, kom Morisien, mo pe koze de la Repiblik, e li depas nou lil Moris, Rodrig, Agalega, nou bizin montre nou gratitid anver pei ki ed nou, pei ki pe donn nou otan de koudme. Anou ekout asterla le Dokter Jaishankar ki, mo rapel ou, pe kit Moris taler. Prime Minister Modi calls you a large ocean state because all of you have large ocean. But a large ocean has to be secured. Mauritius has a very big EEZ. And the challenges you face are not unique. And that is why today our partnership on a project like Agalega is so important. That we are today helping each other, we are helping the region, we are doing good for the world. And I want to say that our partnership today is contributing to the well-being of Mauritius, to connectivity within Mauritius, to the prosperity of Mauritius, and that is a permanent commitment from India. I will certainly go back and tell Prime Minister Modi that all is well in Mauritius. I gave his hello to all of you, and you responded in kind. Mediclinic de Grand Bois reprezant enn nouvel etap pou le gouvernman pou bann swin de sante de proximite, proze ki'nn sorti depi dan later gras a enn sibvansion plis ki 372 milion de roupi akorde par le gouvernman indien. Moris ti benefisie de sa led la an 2017 pou konstriksion bann Area Health Centres e bann Mediclinic. Sete a lokazion vizit di Premie Minis indien, Shri Narendra Modi. Nou dir ou dan tou dan sa reportaz la. E-Health System pou vinn enn realite dan Moris. Nouvo Mediclinic Grand Bois pou ena premie e-Health Accelerator Lab, bann anplwaye sekter lasante pou gagn bann formasion. E-Health se enn servis nimerize. Nou pou nimeriz tou record, kouma le vizion di minister, se one patient, one record. E la, nou pe vini avek sa servis e-Health la. Kot pasian la pou ale dan Moris, li pou ena enn sel record, li pou ena enn sel dosie, e sa pou et partaze dan tou lezopito ilteryerman. La, nou pou debite avek larezion 4, ki regroup tou bann lopital atase ek Rezional de Rose Belle. Apre Mediklinik Lescalier, nouvo Mediklinik Grand Bois, li deziem dan rezion 4. Enn infrastriktir ki modern, ki ofer bann servis spesialize, kouma dantistri, zinekolozi, podolozi ki dedie a bann pasian ki soufer diabet, parmi bann lezot ankor. Grand Bois, le Mediklinik, li parey kouma bann nouvo Mediklinik ki nou ouver, li pou ofer enn servis ziska 9 er, de 8 er a 9 er, enn servis medsin konsiltasion toulezour, inkli samdi e dimans. E sa, li montre lavizion di gouvernman, amenn lasante pre avek lapopilasion. Avek sa, nou pou ena enn servis dokter zeneralis konsiltasion, dokter spesialis pou vinn la sir randevou, e bann lezot servis kouma fizioterapi, ayurvedik, dantis, servis farmasi, occupational, zinekolozi, medsinn intern, lortopedi, sirurzi, nou pou ena enn servis parey kouma nou done dan lopital. Sa Mediklinik la, li mark enn etap inportan dan desantralizasion bann servis lasante dan Moris. Bann abitan Grand Bois ek bann landrwa ki pre pou kapav egalman benefisie bann servis ayurvedik ek preskripsion bann aktivite fizik. Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals finn tenir enn rankont dan Mauritius Gymkhana Club dan Vacoas, an loner bann delegasion bann om dafer ki'nn vinn depi Lenn. Lokazion pou ranforsi bann lien komersial ek bilateral ant Moris ek Lenn dan diver sekter. Plizier protokol dakor finn signe ant bann manm ladelegasion ek bann konpagni lokal. Anou ekout le Shardanand Beeharee, prezidan sa Hindu Business Chamber of Commerce sa, ek egalman prezidan IOTO, Indian Economic Trade Organization. Se enn delegasion de 20 personn, kot dan diferan sekter, e nou osi, nou bann manm, zot trouv dan tou le sekter. Alor la, se enn lokazion pou zot aprofondi le relasion an se ki konsern linvestisman e ke mem ke di kote lezot tip de biznes e mem di kote de servis. Moris, se enn tranplin pou Lenn an se ki sazi le marse afrikin. Avek nou bann konvansion an se ki konsern COMESA e SADC, alor le biznesmenn indien trouv Moris kom enn plas ideal pou zot kapav rant dan le marse afrikin. We would like to acknowledge the Nou teni a remersie Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals pou zot kolaborasion ek akey de nou delegasion. Kouma zot kone, Lenn enn gran pei, lide deryer nou veni isi, se permet bann dimoun ek bann PME konekte. E sa delegasion la an partikilie inn sign bann protokol dakor ki reflet volonte pou angaz avek bann omolog morisien. Moris e le Portugal finn sign enn protokol dakor dan Lisbonn yer, sa port lor mizanplas enn mekanism institisionel pou bann konsiltasion bilateral an vi ranforsi bann kooperasion ek amelior koordinasion bann relasion ant nou de pei. Seremoni signatir finn fer an prezans Prezidan Larepiblik de Moris, Prithvirajsing Roopun. Tous pou enn koz, la Mauritius Revenue Authority finn organiz so kolekt de san anuel azordi dan Port Louis, dan Mer Rouz. 1140 pint de san finn rekolte pou sa premie zourne la. Lakolekt pe kontigne sa vandredi la depi 8 er ziska 4 er tanto dan laeropor de Plaisance ek o Integrated Customs Clearance Centre dan Plaine Magnien. Toulezour, bann dimoun ki malad e bann seki finn fer aksidan pe bizin disan. Mauritius Revenue Authority inn lans so kolekt de san anuel azordi pou ki li ed labank disan. Kamini Ganesh Bandhu pe donn so disan pou premie fwa. Dabitid, mo pa ti pe elizib, zordi lasans inn porte. Don de san, mwa, mo fer enn devwar, omwin de fwa par lane, mo fer li. Parski, ou kone, li enn aksion bien nob. Parski demin, nou pa kone, sipa momem, mo kapav bizin enn pint disan ou mem plis ki sa. Alor, mo fer enn devwar limanite pou nou kapav ed nou bann kamarad, nou bann lezot personn ki afekte, zot ena enn problem de sante. Ou kapav ed bann dimoun ki pe fer operasion, bannla kapav gagn disan pou zot servi, pa mank disan. Zot tou vinn donn disan, pou sa enn lavi enn dimoun kouma li. Deziem fwa ki mo pe donn disan a MRA, e mo bi se ed bann dimoun dan lebezwin. Nou fer lapel avek tou bann lezot organizasion, bann corporate, vini, vinn organiz parey. Koumsa, zame nou mank disan, lamank disan. Amik Teeluckdharry inn salie sa solidarite ki existe parmi bann Morisien la. La, nou a nou 18e edision. E dane an ane, nou trouve ki le nombre de donneurs pe ogmante. Lapopilasion de Lil Moris an zeneral, zot tre solider avek nou. Se enn aksion nob, non, pou sov lavi. Sa disan la, li telman inportan. Sa vandredi la, pou ena ankor enn kolekt disan de 8 er a 16 er a laeropor Plaisance e a l'Integrated Customs Clearance Centre a Plaine Magnien. Emtel finn gagn award kouma rezo mobil pli rapid dan Moris ek an Afrik de Lest pou premie ek deziem trimes 2024 par Ookla, lider mondial de lanaliz de rezo fix ek mobil. Ti ena enn seremoni a Ebene. Sa rekonesans la, selon Krish Goomany, soulign langazman de lantrepriz anver linovasion e lexselans an telekominikasion dan Moris ek dan larezion. Bann rezilta analiz ki'nn fer par Ookla konfirme ki Emtel inn atenn bann vites mobil global pli rapid dan Moris. Emtel pe plas egalman pei dan 38e pozision dan lemond, dapre Speedtest Global Index, ki klas bann pei an fonksion zot konektivite ek zot performans vites. Sa rekonpans la, Emtel pe dedie li a so bann klian. Emtel inn sertifie par Ookla kouma rezo pli rapid dan Moris. Sa ane la, nou gagn enn lot award ki Emtel inn sertifie kouma rezo mobil pli rapid dan Lafrik de Lest. Se enn award ki nou atribie a nou bann klian, me se enn award ki osi pozisionn Moris dan larezion kouma rezo mobil pli rapid. Nou fier, nou kouma Emtel, me osi nou fier pou nou pei. Pou so par, Stephen Bai, prezidan ek direkter zeneral Ookla, inn salie performans Emtel ki, dapre li, pe zwe enn rol krisial dan lavansman nimerik larezion. Nou amenn nou lor larout aster. Enn slip lane dan larezion Ebene ek Trianon, relian loterout M3, swa Terre Rouge Verdun Link Road, finn inogire azordi. Sa nouvo devlopman routie la, explik minis dez Infrastriktir Nasional, ena pou obzektif dekonzestionn larezion Ebene. Sa finn kout 525 milion roupi ek pou permet a bann otomobilis ki sorti dan lesid zwenn larout Terre Rouge Verdun direkteman an kontournan Ebene. Nou get sa ansam. Bann proze infrastriktirel an plin ebilision dan rezion Trianon ek Ebene. Azordi tanto, minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, finn inogir enn slip lane. Sa bretel la, long de 300 met, li pou permet a bann otomobilis ki pe vinn depi lesid pou anprint Terre Rouge Verdun Link Road, lor loterout M3 direkteman, olie ki pas par Ebene. Veikil ki ti sorti, ki ti bizin fer sa direksion lesid, al ver les. Lontan ti pe bizin rant dan Ebene, fer ronpwin Ebene, epi lerla pran M3 ale. Sete 3000 veikil par er ki nou pe koze la, sirtou at peak hours. Zordi se sa 3000 veikil la ki nou'nn tire depi dan sa flow la, e nou finn met li lor enn slip lane, enn dedicated slip lane, ki pou permet a seki bann dimoun ki pe rant dan Ebene ou bann dimoun ki pe al ver Rose Hill kapav gagn trafik boukou pli fluid. Ti ena bann reket de lapar de bann abitan dan morselman Ebene, ti dimann enn akse pietonier. Be sa osi pe et konsidere pozitivman. Sa proze la pe vinn insi soulaz bann otomobilis, sirtou diran bann er de pwint. Zordi, avek sa nouvo devlopman ki pe fer la, tou bann dimoun ki pou servi sa lie la pou gagn lokazion konstate a ki pwin linvestisman ki le gouvernman pe fer pou kapav soulaz le trafik. Lefe ki se enn nouvo larout, nou pou apel bann otomobilis a kondir a 40 kilomet par er ek a kondir pa par abitid, me par obzervasion, zot gete e pou ena lapolis sir plas. Au coût de 525 millions de roupies, sa devlopman la, li fer parti de plan routie pou dekonzestionn larezion d'Ebene, Trianon ek lezanviron, kouma sa ronpwin la isi ek sa underpass la ki an konstriksion pou relie Tribeca Mall. Bann travay pou konplete disi 3 semenn. E apartir demin, zedi 17 Zwiye, bretel ki finn fek inogire, li pou operasionel apartir 7 er gramatin. Bann pledwari otour santans Bernard Maigrot finn koumanse gramatin ozasiz Lakour Siprem, me avan, lakize finn fer enn deklarasion devan le ziz Lutchmeenparsad Deojaeb. Bernard Maigrot finn revinn lor deroulman bann evennman 2001 e kouma sa zafer la finn afekte so lavi personel ek profesionel. Li'nn par laswit kont-interoze par reprezantan DPP dan lapremidi. Adrien Maigrot, fis Bernard Maigrot, finn osi fer enn deklarasion devan le ziz. Kes la pou repran demin matin 10 er 30 avek kont-interogatwar Adrien Maigrot. Pou rapel, Bernard Maigrot finn rekoni koupab par le ziri le 27 juin dernier du meurtre de Vanessa Lagesse en 2001. Sa fer 15 an ki li nepli la e le kardinal Jean Margéot inspir boukou dimoun. Azordi, finn ena enn mobilizasion dan Rose Hill avek boukou dimoun ek le Per Mongelard. Nou get sa ansam. Lepok la, Zezi pran laparol e li dir. Boukou dimoun ti prezan dan komemorasion 15em laniverser lamor Kardinal Jean Margéot, zordi gramatin, dan plas ki tenir so nom, dan Rose Hill. Enn lafoul konpoze de bann fidel ek bann admirater sa figir anblematik listwar nou pei la. Pe vinn lames, anmemtan ena selebrasion la, mo'nn asiste. Pou mwa, kardinal, li enn gran personn. Pou le katolik, pou nou tou, li enn gran dimoun. Jean Margéot ti premie evek de Port-Louis morisien de 1969 a 1993. An 1988, li vinn egalman premie kardinal morisien nome par lepap Jean-Paul II. Per Mongelard, viker episkopal Mouvman Daksion Katolik, finn tenir a raple kontribision kardinal pou lavansman nou sosiete, sirtou pou bienet bann fami morisien. Li inportan ki nou rapel ki le kardinal Margéot, li pa finn selman travay pou Legliz Katolik. Sete enn patriot, sete enn Morisien avan tou. Epi pa bliye, si li finn elve o ran de kardinal, se le pap Jean-Paul II ki finn elve li a se ran la. Se parski li finn travay boukou pou lafami. Boukou, boukou lafami. Si Laksion Familial existe azordi, se parski se lev di kardinal Margéot. Sa levennman la finn organize avek soutien Rose Hill Transport. Laplas Kardinal Jean Margéot ena enn signifikasion sinbolik pou sa konpagni la ek so bann anplwaye. Ladireksion finn deside ki zordi pou beni sa plas la, parski le kardinal Jean Margéot, c'est un grand personnage de l'histoire, c'est un grand homme, un homme béni. E zordi, nou, nou santi nou beni ki sa plas la, zordi, li onore. Le kardinal Jean Margéot, li la, li avek nou. Grave lor laplas ki port so nom, bann plak komemorativ rann enn vibran omaz a leritaz ki finn lese par Kardinal Jean Margéot a bann Morisien. Memwar sa fervan patriot la res bien vif dan lespri bann Morisien ek li kontign inspir bann zenerasion antie pou ledifikasion enn nasion ini ek prosper. Anou mark enn poz pib. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit Minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. Ek dan Bangkok, deor, lekor sis dimoun dorizinn vietnamien inn dekouver san vi, trwa zom ek trwa madam, ki ena ant 35 ek 56 an, dan enn gran lotel de lix. De ladan ena nasionalite amerikin, enn ladan inn komet sa bann krim la par anpwazonnman ar sianir. Football, li pou met nimero 9 aster dan lekip Real Madrid. Kylian Mbappé finn ofisielman zwenn bann Madrilen devan enn stad dimoun dan stad Santiago Bernabéu okour enn seremoni grandioz. Le Franse pa'nn tike, li koz Espagnol ek li remersie bann fans avek li. Anou koz nouvel letan aster. Letan pou bon pou bann prosin 24 er. Divan pou soufle depi sekter les, li pou afebli gradielman dime, dan lagon lamer pou pratikab, alor ki andeor brizan tigit tigit pou ena move tan ek aswar bann vag pou bat lor 2 met 50, li pou al ziska andeor brizan. Bann sorti andeor brizan, pou aswar dekonseye, mare ot dime 21h57 ek 11h59, mare bas dime 5h07 ek 17h03. Soley pou pwint so nene a 7h mwin 15. Azordi, nou selebre laniverser bann Sin Charlotte, madam, misie. Bonswar. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.